Oi eus invitau Antoni a si raccontai, poita ca issu ormai dda fait da diversu tempus, sa maxia po su fogu de Sant'Antoni. Ciao Antoni. Ciao. Ascurta, nosu fademus sempri custu traballu chi t'apu nau prima e 'oleus sciri de tui a propositu de custa mexina chi genti meda, deu sciu, fait ancora. Custa est sa mexina chi at tramandau da babbu a fillu. Prima dda fadiat nonnu, insaras a babbu, insaras babbu si nd'est andau, est mortu e dd'at passada a mei. Est sa mexina chi fadiat sempri, diaici, de fogu 'e Sant'Antoni E ci passat, dda fadeus tre bortas custa mexina. Ascurta, ita est custu fogu de Sant'Antoni? Est unu fogu chi bessit pressuppocu sempri me me is costaus de sa persona. Est cumenti chi siat una bruxadura. Una bruxadura, unu fogu. Cumenti chi siant bruxaduras. Una bruxadura. Abruxaduras, ma abruxaduras de solitu innui bessint custas abruxaduras? Sunt prus me is pabas, me is pabas e me is piturras sunt prus, ma bessit in dogna forma de su In dogna parti de in dogna parti de su corpus, nareus. E insaras tui custa mexina chi ti dd'iat imparada? Custa mi dd'iat imparada babbu. E issu? Issu si dd'iat imparada nonnu. Su babbu etotu. Quindi est una mexina chi si tramandat da babbu. Da babbu in fillu. Apu cumprendiu. E po dda fai custa mexina ita ita ci 'olit? Bastat is pedras de fogu. Ci 'olint is pedras de fogu. E cali funt? Innui ddas agatas tui custas pedras de fogu? E si girat sempri a lada pedras de fogu, narant, babbu narat sempri ca s'aciapant meda in me inguni, ma si nd'aciapat in qualsiasi, girendu in su sartu si nd'aciapat, ma ingudai funt diversas. Est propriu tipu de pedra Chi 'onat, chi fait scintillas, chi scintillat su fogu. Apu cumprendiu. Spiegami pagu pagu cumenti si fait custa mexina, dai. Custu est sa mexina, no? Imoi ti nau cumenti bessit custu custu sfogu. Si. Custu sfogu funt is nervius chi s'infiammant de sa persona, no? E bessit custu sfogu. Bessit. Cumenti si is nervius funt infiammaus, bessit custu sfogu. Sa genti a bortas si creit ca una cosa manna, invecias no est, est sceti custu custu nerviu chi s'infiammat e bessit custu sfogu. E donat su sfogu a foras. E cussu. Sa genti si preocupat. Si preocupat, si creit, e custa cosa invecias no est una cosa. Certu est malu de cumportai, est malu de cumportai candu est malu malu pigau sa forma. Poita chi est dolorosu meda. Dolorosu meda. E cantu tempus ci passat a sanai de custa cosa? Est, dda fadeus dònnia cuatru dis. Custa mexina, po tres bortas dda fadeus. Poi manu manu si ndi andat su sfogu. Una 'orta chi si ndi andat su sfogu, insaras circat de lasciai is doloris. E dogna cuatru dis, ma tenis una dì po podi cumentzai o dda cumentzas candu candu su mobadiu andat a che tui diretamenti? No, si tocat a biri chi est Chi su chi est ancora fadendu su sfogu, cumprendu, poita a bortas ti essit oi, benis cras, e non fait, tocat a lassai fai su sfogu beni po podi fai sa mexina, poita sinuncas megat a fai su sfogu po fai sa mexina, no. E no e no srebit a nudda. E però tocat a dda ripiti diversas bortas. Cioè cussu fintzas a chi tanti no sparessit, aici. E candu fai custa mexina Oltre a usai is pedras, chi funt custas, ma atra atra cosa fai tui? Teneus is brebus chi. Brebus ci funt da narais brebus donni 'orta. Deu imui no est chi 'ollu scì is brebus, ma circai, funt brebus da nai, funt cosas chi circant santus, funt preghieras. non funt cosas de circai cosas chi non siant religiosas. No, funt cosas chi tocat sempri a sa cresia. A sa cresia, apu cumprendiu. Quindi, nareus, est u' agiudu, circaus s'agiudu de Deus, apu cumprendiu. Ma Antoni, mi as nau funt preghieras, ma sa cresia de custas cosas chi tui scipiast, ita ndi pentzas? Ita ndi pentzat sa cresia? Est favorevoli o no est favorevoli? No, ma de sa cresia non nd'eus mai chistionau. Mai chistionau, no t'est mai capitau? No, de cancunu, de m'essi nau, ma tui poita fai custa mexina aici, no. Nisciunus s'est mai pronunciau. Ma tui ita ndi pentzas de custa cosa, invecias, in cunfrontu a sa religioni? No, ma su, deu su chi pentzu eo, ca sa genti sighiat sempri a benni a ddi fai custa mexina. No est chi chi poi benit dopu crasi ma. No, ma seu narendu, tui fadendu custa mexina ti intendis di essi sighendi a Deus sempri? Certu, est una cosa de Sighendu sempri sa. Certu, su chi t'at imparau babbu tuu e su chi at imparau nonnu tuu, e chi est sempri a circai s'agiudu de Deus. Andat beni, est una cosa meda importanti po nosu custa su propriu. E fai, si fais a biri cumenti fais cun is pedras. Cumenti fadeus a biri. E mancai, cumenti fais tui immoi, chi deu fessa a ddu portai in sa manu. Ti atzia-ti pagu pagu a su. Deu mi atziu sa camisa, o in su bratzu nareus. Immoi fadeus a biri chi tui portas innoi totu su sfogu. Su sfogu, si. Tiradindi is ochialis a borta ca ancora scintilledda. E fadeus sa 'idi però ca ses tropu artu. Non mi setzu mai. Fadeus biri ca tui portas su sfogu totu innoi. E ddi fais aici. Giras guarda. Sa scintilla ti dda? Si, si, dda intendu sa scintilla, ma a chi portat ferida, nareus, bruxadura, custu pitziat puru, insaras, ispitziat, eh cussu nau, no est, no, deu ddu intendu cumenti m'arribat a su bratzu, e in su mentris chi tui fais is brebus. Po cumprendi, eh custu Poi fadeus s'ollu. Poi dopu si fait s'ollu, cumenti est? Unu pratareddu si 'etat s'ollu e fadeus sa scintilla a s'ollu, po si ddu passai totu me in su bratzu. Sempri po ddu passai me in sa parti, nareus, mobadia. Antzis, fadeus una cosa, fai si 'iri cumenti ddu fais custu de s'ollu puru, toca. Aspetta ca ndi portu u pratareddu. U pratareddu pagu pagu ollu e fadeus. Eccu su Oh. Sempri tirandi is ochialis chi no a bortas sa scintilledda 'e sa pedra Ti podet bullucai. Eh, certu. Lasciaddu. Mi torro a sei, ah. Custu ollu insaras andat passau me in sa parti. Sempri me in sa parti. In sa parti mobadia. De su bratzu. De su bratzu. Ddu passas tui o ddu passat. No, no, ddu passas tui etotu. Ddu passat, ddu passat su mobadi etotu. Ti passat candu ti crocas a su noti. Ah, eccu, aici. A mangianu, pagu pagu, sempri, no. Però oi fatu in su momentu candu tui fais sa mexina a sa parti mobadi etotu. Apu cumprendiu. Si, e sa custa est s'ollu chi andat utilizau po po sanai. E poi est possibili sempri a ddu lassai a l'aria aperta. Cioè oi lassau a s'aria oberta. S'aria oberta po po tenni prus mai cobertu poita sinuncas sempri a s'aria chi fait Si, cioè oi lassau a s'aria in modu chi non. Chi tenit prus de si sciugai sempri. Si, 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 si. Beni, est u'antra cosa chi no sciestus custa. Ma funt totu cosas chi. Narami u'antra cosa immoi, nosu non nd'eus chistionau, ma tui po custa mexina, babbu tuu, nonnu tuu, cosa domandastis? No, mai nudda. Funt mexinas. Mexinas chi fadiant diaici e fadeus sempri. Mai domandau. No ant domandau mai, no si domandat mai. No, non si domandat mai nudda. I est sempri una mexina, nareus, fata po su beni de sa comunidadi. Ah Antoni, ma e babbu tuu ite fadiat de professioni? Babbu fadiat su pastori, deu dd'apu connotu fadiat su pastori. Su pastori. E nonnu tuu? Nonnu puru fadiat su pastori. Nonnu puru. Allora, chi chi s'agatat ancora de fai su pastori est fatu su pastori tui puru. Eh, aici. Poita oindì non nci nd'est prus pastoris, no no. Narami una cosa, deu mi 'ollu domandai una cosa, ma t'est mai capitau chi cancunu siat andau a si fai fai sa mexina aici po crosidadi? Genti chi mancai non nci creit in custas cosas e siat andau aici tanti po po biri po sa crosidadi, là. Nd'est beniu diaici puru, portat su sfogu de sa Dd'apu fatu, si fait tres bortas, si ddu fadiat fintzas su duas bortas, insaras su de tres bortas no torrava. Si biri ca dd'est allegeriu e no est torrau prus. O no sciu, o chi crediat O chi siat sanau diretamenti. Quindi no ddu scius mancu tui. Mi ndi capitat aici puru. Però ndi capitat aici puru. Ma de solitu sa genti chi andat. No, sa genti chi benit, benit a dònnia 'ida. Est genti chi ddu creit. Chi ddu creit, certu. E faimi calincunu esempiu immoi, o Antoni, de calincunu chi dda chi est fadendi sa mexina o chi dd'at fata. E nci nd'est una de bidda totu chi dd'est bessiu de su cuindixi dì fait custu e seu andendi, immoi deu cumenti acabu innoi passu a domu sua Ma ita est una forma leggera, una forma gravi? Est una forma gravi custa custa e non fait a benni a domu poita totus benint a domu, ma candu non fait scerada mobali puru, a nai chi podit su prexeri est passau a domu sua. Quindi funt sempri diversas formas chi si Nci nd'est una forma leggera o forma prus pesanti. Prus pesanti. Va bene, nosu ti fadeus tanti auguri po sa professioni cosa tua. E gratzias. E ti saludaus puru, e ti ringratziaus meda meda. Gratzias. A mellus biri. Po crasi, po scinci, po.